Nyob zoo hnub tshiab rau nej cov niam cov txiv cov viv ncaus sawv daws na. Hnub no ces tuaj nrog lawv ua hauj lwm, Ab Lais tsis muaj neeg nrog Ab Lais ua hauj lwm ces kuv tuaj nrog Ab Lais ua hauj lwm na. Ces Ab Lais tab tom ntxuav tais diav. Kuv los ua tus me me aiv no ces lam, mus tus me me aiv no coj los, tus me me aiv no coj los ua neeb kho xwb na. Ces wb ntxuav tais diav tas ces, tais diav mus cia ces wb yuav mus tsaug zaub na. Wb ntxuav tais diav tas, wb nqa tais diav los mus cia ces wb yuav tsaug zaub na. Wb yuav tsaug zaub thiab na, hauj lwm ntau kawg li na. Cov zaub cov no zoo nkauj tiag tiag li na. Ub, tib tug zaub mas zoo nkauj tiag tiag li os. Tib tug no na zoo nkauj tiag tiag li. Cov dej hauv no na. Nyias npua me me li nyias puas tas nej pom xwb na. Sis zaub ntau kawg kiag li na. Yog noj nqaij npuas xyaw zaub, noj zaub xyaw nqaij npuas. Npua me aiv xwb. Ces hais dej puv hauv ces Ab Lais wb yuav muab zaub tsaug na. Tsaug zaub ces tas ces wb rov qab nqa zaub mus cia seb yuav muab tsaug txoj lwm ua ntxiv na. Toj siab ces, toj siab ces yus mam li pem de zaub pem teb coj los xyaw xwb na. Tsis muaj nyiaj yuav li na. Tam sim no ces wb tsaug zaub thawj thawj lwm tas na, ces kua txob no ntau ces wb los khaws kua txob tso wb mam li tsaug no. Kua txob no hmo cov kuv pem de pem teb los na, hmo kuv niam wb mus dob kua txob ces wb mus de kua txob los na. No muaj pog neb pem dob kua txob thiab os. Lawv kua txob ntau tiag na. Wb tsaug tau kua txob thiab tsaug tau zaub tas na, ces wb yuav coj mus cia ces wb tas tsis muaj hauj lwm ces Ab Lais wb tas noj qaub na, kua txob ntau. Tiag tiag li na. Koj twb yog zaub tas los? Tau tes qhib qhov rooj thiab a. Tus no, tus no, kuv pog na. Ces kuv tus pog los xyaw kua txob yom, kuv tus pog hais na. Peb noj qaub na. Qhia qaub tshaj plaws li na. Tseem ua peb noj qaub na. Tsaug tus nab pas no nej pom ces no xwb na. Lawv yeej qab li na, peb Hmoob ces tes nkauj ntxawm xwb os. Tsuas muaj txhua nqi coj mus them nuj them nqi, tsis tshuav coj mus tas li tej theem no, coj mus kav kiaj kav khw yuav los neb noj neb haus kom neb txhob tshaib nqhis os mog. Zoo siab zoo taw na, nim no neb tau nyiaj tau txiaj na. Peb tuaj nrog nej tuaj nrog peb tij, peb tuaj, peb Nab pas noj xwb los peb Hmoob tab sis noj ces yeej qab qab ib yam nkaus li thiab na. Ua li os mog. Ces pab pom wb pais tshum txiv na, au diav do tas ces yuav pais tshum txiv na. Noj ntawd los noj pem no? Noj ntawd. Ces wb pais tshum txiv los tso. Rov qab tiag tiag li na. Qab kawg, tsob tsawg zog tsis tshua ntsim heev. Rov qab tiag li na. No ces Ab Lais wb tsis ua hauj lwm dab tsi na, hauj lwm ua tas ces wb los tshum qaub rau noj na. Los tshum qaub ces rov qab noj cov txiv puas tag na, rov qab noj cov kua txob puas tag na. Ab yus, lawv kev tev ntws. Cov poom av tag, ces li muab coj pes ntxuav. Puas koj xwb los? Nyob tsis muaj neeg noj thiab. Mus no xwb nyob noj au li no hwb pom nyob txua noj kawg. Ntxim qab ces kuv tus phauj tseem tshum ces no ntxiv. Tsis laib li ces kav liam pom. Yuav laib. Wb cov poob sab tom cov nroj ntawm no na. Ces peb noj qaub na. Ces qab tiag na. Qab dhau no. Qaub no lus Hmoob hais li cas li tsis paub. Lus Hmoob los tsis paub, lus Nplog los tsis paub, tsuas paub hais tias qaub. Qab tiag na, tshav ntuj kub thiab. Tam no nqhis qaub mas noj qab kawg nkaus cov qaub na. Qaub thiab ntsis kawg na. Yog qab sab plaws na, kuv ntse nkawd noj mas ntse txwm twb tshiab kaus hniav os. Ces nkawd tias qab ua luaj thiab na. Qab tiag. Hmoov nplej thiab pas les mas qab tshaj. Muaj hmoov nplej thiab pas les mas tseem qab tshaj no ib ua si. Tsuj ntsis peb nua. Qab tiag, tus muaj me nyuam tab tom noj qab qab. Tam sim no ces lawv ua neeb tas ces lawv yuav yaws kev mob kev ntsaj kev xyob txhiaj tej pov tseg na. Ces yog no dab laug lawv tag nrho cov no yog lawv tsev neeg na. Ces lawv los zaum ua ke no ces yuav yaws cov tej kev phem kev qias neeg pov tseg na. Tam sim no ces lawv pib yaws na. Lawv cheb tej kev mob kev nkeeg pov tseg na. Tam sim no ces lawv hlawv cov ntawv no pov tseg na, hlawv tej kev mob kev nkeeg kom tag na. Zoo zam no yuj. Lawv ntshav. Qhia dab laug nyem lub ntais ntawd, nyem rau, nyem rau. Muab los. Muab ua thoj. Ntab yuj ntab. Ntais ntau ntau lub, yog nqa rau. No ces peb tuaj npog tas, peb tuaj seev npog na, npog me me ais ces txeev ua ciav. Npog me ais xwb.